Johannes! Tere mu kallis Eesti rahvas! Tere Semper! Räägitakse vabadussõjast? Jaa, räägitakse. Me peaksime ka kirjutama midagi selle kohta. Täitsa õige. Noh, Johannes. Keegi pole ju käinud meid seal sõjas. Semper, sina käisid ju. Räägi, kuidas seal oli. Jah, Johannes, räägi meile! Kõigepealt tuli siis kutse. Kutse. See tuli enne talve. Ja siis pidin minema. Tuldi mul järgi ja läksin. Oli ilus talvine rõõmus hommik. Maas oli karevuni ja päevas sinas päike. Ma olin väga rõõmus eelmise päeva. Otsustasin minna ajalehtede järele postkasti järele. Ma hakkasin võtma taskust võtit. Ma otsisin ja lõpuks leidsin. Keerasin postkasti lahti. Sealt ma tasemel leidsin kirja. See kiri oli sõjaväe kutse. Ma olin ehmunud. Ei teadnud mida öelda. Ma seisin ja vahtisin tühjusesse. Mõni päev hiljem tuldi mulle sõjaväest järgi. Need olid 2 tugevat mees. Nad olid väga sportlikud ja väga kurjad. Nende tigedus ulatus mäeni. Tere! Tervist! Härra Semper! Mina? Teil on kutsutud sõjaväkke. Läheb aega! Ma panin ennast kärmesti riidesse, sest ma teadsin, et aega ei ole raisata. Pead aega, ema! Ma valmis. Lähe. Ja ma läksin, ja see tundus kui igavik ning peagi saadeti mind sõjakoldesse. Ja see toimus mõne nädala pärast. Vennad tulevad! Abi me võitsime mängu, ühtlasi võitsime vabadussõja. Jaa, väga hea, Semper, et hästi sa jõudsid tervena koju. Meil on väga hea meel. Me peaks ka ikka midagi kirjutama või siin vabadussõja kohta. Mis sa arvad, Semper? Peaksime või? Ei, pole mõtet, sest sellest on liialt palju räägitud. Jah, ma vaatan ka, et kõik kohad on, jah, vabadussõjast ainult räägitakse. Siin on eestlastel küll võimas võita, aga ikkagi, jah. Ma tahaksin ka midagi lisada. Sina oled osa praegu. Vaatame ikka, peaks parema midagi ikka. Pole mõtet. Jah, ma vaatan tõesti, et siin ei ole ikka mingit mõtet. Lähme laiali minema, poi, mis hästi ta jahab. Johannes Semper! Ai, Kas me võime juba intervjuuga alata? ai jaa, teie siin. No, et palun rääkige meile oma elust. ma olen siis Johannes Semper, ma sündisin Viljandimaal Tuhalaane vallas. Ma olen Pahuvere kooliõpetaja poeg. Ma õppisin Peterburi ülikoolis, käisin ka Riia Polütehnilises instituudis, Moskva sõjakoolis ja Berliini ülikoolis. Ma olen luuletaja, proosaist, kriitik ja tõlk ja ma olen Eesti silmapaistval kirjandustegelane. Ja ma õppisin koos Johannes Vares Barbarusega Pärnu gümnaasiumis. Palun rääkige oma iseloom. Johannes! Ärgake!
intervjuu on veel pooleli. Jälle teie, mis... see kell saab 8 minutit pärast 6. Kell saab kohe 6. Kuule, mul on supi aeg. Vabandust, aga ma pean ära käima. Davai, räägime siitmaalt edasi. Noh. Maast jõudur enam. Johannes, ärgake! Mis see togib mind, Johannes, meil on intervjuu pooleli veel. Jaa, jälle, jah, noh. Palun iseloomustage enda loomingut. Ma ei avaldanud luules kunagi tundeid ja ma jäin objektiivseks. Pärisid olid vormikindlad ja hoolikalt viimistletud. Noh, see oli lühidalt siis. Kas te saaksite ka näiteid tuua? Mul oli palju luulekogusi, mis kuulsamad on Pierrot, Tuule ratas, Viis meelt, Päike Renslis, romaanidest on Armu kadedus, reisikirjadest risti läbi Ida-Euroopa või noh, Euroopa vahet pole. Ma olen ka tõlki olnud, siis Hugo ja Jumal ema kirik Pariisis ja noh, need on nüüd kuulsamad. Jah. Excellent.